Nyob zoo tag nrho rau peb ib tsoom niam txiv tsoom mloog tsoom saib sawv daws nyob thoob plaws lub qab ntuj no. Hnub no kuv Nto Moo Lug yuav thov coj peb sawv daws mus paub txog kob tsov rog tsuab luj uas yog lawv hais tias yog txiv yawg tawm tsam nrog Suav ob tug huab tais lub npe hu tias Yev Tij thiab Huav Tij no. Tsuab Luj tsuas yog ib lub nroog me me los yog hais tias ib lub moos nyob rau hauv lub xeev Huav Pes, uas niaj hnub tam sim no nyob rau lub nroog Huav Pes ntawm lub teb chaws Suav yog muaj neeg tag nrho yog 75 lab leej, yog lub nroog uas muaj neeg coob thib rau nyob rau lub teb chaws Suav. Uas yog lub plawv nroog loj ntawm lub nroog Huav Pes no ces yog Swj Ciaj Tsuab. Cov neeg feem ntau los yog niaj hnub tam sim no ces yog 96% yog neeg Suav uas neeg Haj ntawd. Raws li keeb kwm tau teev tseg tias Hmoob cov uas nrog txiv yawg lawv tua rog es nyob rau thaj chaw Tsuab Luj ntawm no es tsis khiav, ces twb dhau mus ua Suav tas lawm. Ces thaum no peb yuav tau tig rov qab mus ras thiab paub txog hais tias keeb kwm yav thaum ub nws zoo li cas. Kob tsov rog txiv yawg lawv tau mus sib ntaus sib tua nyob rau hauv Tsuab Luj no nws tsis yog txiv yawg lawv lub zos, tiam sis yog thaj chaw lawv mus ntaus tsov ntaus rog. Kob rog no lus Meskas los yog lus Askiv hu tias The Battle of Tsuab Luj, los yog lus Suav hu tias Tsuab Luj Tswb Tsaj. Uas kob rog no nws tshwm sim nyob rau lub caij ntuj 2500 BC ntawd, tiam sis ib co kev teev ntawd kuj tau hais tias kob tsov rog no nws tshwm sim ua ntej ntawd tshaj li ib ob puas xyoo lawm thiab. Uas yuav muab hais kom peb nkag siab yooj yim hais tias nyob rau xyoo 2500 BC ntawd no ces nws dhau ntawm peb qhov no yog li thaj tsam li 4000 mus rau 5000 xyoo lawm, vim hais tias niaj hnub tam sim no yog xyoo 2023. Ces ua ntej BC ntawd, BC koj yuav suav rov qab, thaum lawv hais tias 2500 BC ntawd ces koj twb suav nws cov xyoo ntawd nqis los, nqis zog nqis zog li tias 2400, 2300, 2100, nqis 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 los txog ntua xoom ces peb mam li pib ib ob peb plaub tsib rau los txog ntua 2023 no. Ces muab 2023 coj mus npuaj rau qhov uas 2500 xyoo no ces twb tau thaj tsam li 500 xyoo lawm. Ces Hmoob zaj keeb kwm uas Hmoob ib txwm nco tseg hais tias txiv yawg lawv tawm tsam nrog Yev Tij thiab Huav Tij nkawd nyob rau ntawm tus niam dej dag, ces nws thiaj li raug teev tseg yog 5000 xyoo lawm, qhov no Suav lawv yeej teev tseg li ntawd ib yam. Ces ua li cas ua cas ho tshwm sim kob tsov rog no? Cia peb los hais kom meej tseeb tias muaj pes tsawg pab pawg nyob rau no. Nyob rau lub sij hawm ntawd Suav cov huab tais mas nws kuj muaj, tiam sis nws kuj muaj ib pab ib pab ib pawg ib pawg uas nws haj tseem tsawg heev. Tsuas yog muaj ib pawg ib pawg nyob rau ntawd txiv yawg lawv kuj yog ib pawg. Txiv yawg lawv pawg hu tias Liuv Lij pab pawg. Pab pawg Liuv Lij no yog ib pab tib neeg uas yog txiv yawg lawv, txiv yawg yog tus coj. Uas yog Suav muab txiv yawg lub npe no hu tias Tshwj Yuv, ho pab pawg tus coj lub npe hu tias Huav Tij no, ces yog Yuv Xyeev pab pawg. Lo lus tias Huav Tij no ces kuj yog hais tias ib tug huab tais daj. Ces ho los rau pab pawg uas tus coj lub npe hu tias Yev Tij no, yog qab ntsoov hais tias lo hais tias tij no nyob rau lus Suav ces yog huab tais. Pab pawg uas Yev Tij yog tus coj no muab lub npe hu tias Sib Noov. Uas yog nyob rau lub caij ntuj no mas tseem ntxov heev ub puag thaum ub heev li lawm, mas Suav ob tug huab tais lub npe hu tias Huav Tij thiab Yev Tij no, niaj hnub tam sim no los lawv hais tias nws zoo ib yam li hais tias ib zaj dab neeg. Uas yog ob tug huab tais no lawv koom siab los ua ke ces lawv koom lub npe hu tias Yev Huav. Txiv yawg lawv peb leeg no lawv puav leej nyob raws thaj tsam tus niam dej dag. Uas yog peb saib raws li daim map no, daim phem thi no peb yuav pom tau hais tias nyob rau sab pem ces yog Huav Tij, nyob rau sab laug ces yog Yev Tij, ho nyob rau sab xis uas yog sab hnub tuaj ntawd ces yog txiv yawg lawv. Ces lawv tau los muaj kev sib cov nyom txeeb liaj teb chaws uas raws tus niam dej dag ntawd, ces thaum kawg lawv thiaj mus sib ntaus nyob rau lub nroog Tsuab Luj. Uas Tsuab Luj ntawd niaj hnub tam sim no nws kuj nyob rau lub nroog Huav Pes, tiam sis nws yuav nyob thaj tsam ntawm ciam teb Huav Pes thiab Sab Xib ntawd. Thaum ua ntej lub caij ntug uas Huav Tij thiab Yev Tij nkawd yuav koom siab los tawm tsam txiv yawg lawv mas, Huav Tij thiab Yev Tij nkawd twb ua ib npluav rog ua ntej lawm. Uas yog npluav rog no muab hu tias npluav rog Paj Nchuav no, uas yog lus Askiv hu tias The Battle of Paj Nchuav. Ces kob rog no ces yog Huav Tij lawv tuaj ntaus tau Yeev Tij lawv mus koom nrog lawv lawm, uas yog lawv sib ntaus sib tua nyob rau hauv lub nroog Sab Xib niaj hnub tam sim no. Ces thaum Huav Tij muab Yeev Tij lawv ntaus los koom ua ke lawm ces lawv thiaj li ua ib pab ib pawg. Ces thaum no lawv yeej rau sab hnub poob zog, ces lawv thiaj li hais tias lawv yuav muab lawv tej liaj teb chaws ua mus kom dav mus nyob rau sab hnub tuaj, uas yog yuav mus ze txiv yawg lawv tej li liaj teb chaws lawm. Ces thaum lawv nam lawv cov ciam teb ciam chaw mus rau sab hnub tuaj ces kuj yog mus rog rau txiv yawg lawv. Ces thaum no lawv thiaj li tsis sib txaus siab thiaj mus ua npluav rog nyob rau hauv Tsuab Luj, uas yog thiaj yog txiv yawg ib leeg coj nws cov tub rog mus tua nrog Yeev Tij thiab Huav Tij nkawd ob leeg. Txiv yawg lawv mas ib txwm los ua ntej tas li mas lawv yuav nyob rau thaj tsam uas puag rau ciam teb Sab Toob, lub nroog Sab Toob ntawd, Huav Pem los rau Huav Nav ntawd. Uas yog nyob rau lub caij ntuj ntawd ces txiv yawg lawv kuj yuav muaj lub hom phiaj tias yuav mus rau sab hnub poob me ntsis, tiam sis sab hnub poob twb yog Huav Tij thiab Yeev Tij nkawd twb ho nam tub zus rau sab hnub tuaj thiab ces lawv thiaj li mus sib ntsib, ces thaum no thiaj kawg ua rog. Mas raws li Suav sau tseg thiab neeg txawv teb chaws muab sau tseg mas tus yeej yeej yuav tsum tau sau zaj keeb kwm ntawm tib neeg ntau dua. Lawv sau hais tias txiv yawg lawv pab nam mus rau sab hnub poob ces mus ntaus Huav Tij thiab Yeev Tij nkawd li ua ntej. Uas yog nej saib raws daim map no ces raws li lawv hais ces txiv yawg lawv nyob rau puag sab laug puag tom no, tiam sis txiv yawg lawv mus nam thiab mus ze nyob rau sab hnub poob. Ua mus ua los txiv yawg lawv caum Huav Tij lawv cov neeg uas yog mus ti nkaus rau lawv tej li ciam teb ciam chaw uas yog hla dhau kab liab liab lawm. Ces thaum lawv mus txog tom Huav Tij lawv li ciam teb ciam chaw lawm, ces thaum no Huav Tij lawv cov neeg los kuj npau taws kawg nkaus li, ces lawv thiaj li muab txiv yawg lawv tawm tsam nyob rau lub nroog Tsuab Luj, uas yog lawv sau tias yog txiv yawg lawv yog cov uas mus tawm tsam. Txiv yawg lawv cov tub rog mus zaum no yog lawv mus ntau pab pawg nkaus li, xws li tias ntau ntau haiv neeg tsawg los koom nrog txiv yawg lawv, xws li tias thaj tsam li 72 mus rau 81 pab pawg nkaus, los yog yuav muab hais kom yooj yim hais tias cov tub rog tag nrho thaj tsam li hais tias 8000 leej txog 15,000 leej tus tub rog es txiv yawg tau coj mus nkag ntaus nyob rau hauv Yeev Tij thiab Huav Tij lawv cov av. Ces thaum no lub nroog Tsuab Luj no nws nyob rau hauv Huav Tij ib qho av los yog pem qaum ntawm Huav Tij li chaw nyob los yog Huav Tij lawv li plawv nroog. Uas yog lawv hais tias txiv yawg lawv txoj kev mus ntaus tawm tsam zaum no ua rau txiv yawg lawv cov neeg tuag yuav luag tag li. Thaj tsam hais tias 1000 mus rau 3000 leej ntawd ces tuag kiag ntawm chaw lawm. Ho li 7000 tawm ntawd yog cov uas xum hais tias ntshe ntaus tsis yeej lawm ces thim rov qab, tiam sis raug Suav cov neeg los yog Yeev Tij thiab Huav Tij lawv cov neeg caum tua taug kev los ua nws tag sim neej yog 7,000 leej. Ces txawm hais tias dim los tsuas dim heev kawg li peb plaub txhiab leej lawm xwb. Uas lawv sau hais tias cov neeg feem coob ntawm txiv yawg lawv cov neeg mus tawm tsam cov tub rog zaum no ces puav leej yog hais tias tuag tag nyob rau pem tshav rog los yog hais tias los yeej tsis txog tsev, los txog yam tsawg kawg nkaus. Mas lawv kuj hais tias txiv yawg lawv mas yog ib co neeg xws li txiv yawg yog ib tug neeg uas muaj txuj ci hwj huaj heev li. Uas yog txiv yawg cov tub rog mus txog ces txiv yawg lawv yeej ntaus tau yam hais tias pos huab niab pos huab nti li, muaj khawv koob nrog ntau tsav ntau yam. Tiam sis nyob rau Huav Tij thiab Yeev Tij lawv mas lawv kuj nqa ib co dab thiab ib co raj tshuab kom uas hem neeg es kom neeg xws li tias poob plig tas los yog tias ntshai ntshai es kom txhob muaj peev xwm ua tsov ua rog. Tiam sis ib qho uas lawv muaj peev xwm tawm tsam tau txiv yawg qhov uas txiv yawg ua tau pos huab niab lub ntuj tsaus ntais ntawd, ua rau lawv tsis pom kev ntawd mas lawv muaj ib qho ua ib lub tsheb muaj ob lub log uas muaj ib tug neeg nyob rau saud mas nws yeej taw rawv sab tes no, hais tias mus rau sab twg ces nws yeej taw rawv sab tes ntawd mus rau qhov ntawd. Txawm hais tias yuav tsaus ntuj los nag tsis pom kev los tus ntawd yeej taw ncaj ncaj li ntawd, tus ntawd yog ib tug muaj khawv koob kawg nkaus li. Uas yuav zoo li tias daim duab peb pom ntawm no, ces tus no yuav taw rawv hais tias xws li tias Yeev Tij thiab Huav Tij lawv hais tias kom tub rog tua mus rau sab qab teb vim tias txiv yawg lawv nyob rau sab qab teb, kom tua nqis los sab qab teb xwb no ces nws yeej taw rawv. Txawm tias yuav muaj nws tig qhov twg los nws yeej taw rawv tias sab qab teb yog qhov no no ces lawv tsuas yog paub hais tias ntaus raws ntawd los. Uas yog lawv ntaus ncaj seem ncaj chaw uas qhov txiv yawg lawv cov tub rog nyob coob tshaj xws lawv mus nram yav qab teb no mus. Ces lawv ntaus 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 los ces thaum kawg ces txiv yawg lawv puas zus puas zus puas zus los. Ces txiv yawg lawv maj mam swb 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 los ces thaum kawg lawv thiaj muab txiv yawg tua tau nyob rau hauv lub nroog Hwv Pem ntawd lawm. Thaum kob rog nyob rau hauv Tsuab Luj no tas lawm ces cov huab tais uas xws li tias Huav Tij thiab Yeev Tij nkawd ces lawv thiaj los tsim lub nroog uas loj yog nyob rau hauv lub nroog Tsuab Luj. Vim hais tias lawv zoo siab heev nyob rau kob rog no, ces lawv thiaj li muab lawv lub nroog tshem tuaj nyob rau Tsuab Luj lawm. Uas yog Tsuab Luj yuav zoo ua ntau tsav ntau yam, lawv yuav ua ib puas tsav yam kev vam meej nyob rau Suav cov neeg nyob rau hauv no pib los. Uas yog tom qab ntawd lawv thiaj li muab lawv lub teb chaws uas Tsuab Luj ntawd koom ua ke, xws li tias Yev Tij thiab Huav Tij lawv koom ua ke, lawv muab lawv lub npe hu tias Huav Xyaj. Huav Xyaj no yog muab txhais ua lus Hmoob ces kuj yog hais tias kom muaj txoj sia los nyob ntev mus. Ces tom qab ntawd qhov no thiaj yog qhov lub plawv dhau ntawm cov Suav cov neeg hu tias Haj ntawd. Uas niaj hnub tam sim no ntawv Suav lawv hu tias Haj Txwj, yog hais tias ntawv Suav yog cov Haj no cov ntawd. Uas yog nyob rau niaj hnub tam sim no haiv neeg Suav feem coob lawv yeej qhuas thiab lawv yeej hais tias lawv yog cov xeeb leej xeeb ntxwv ntawm tus Huav Tij thiab tus Yev Tij no los txog rau niaj hnub tam sim no. Thiab txiv yawg los kuj yog ib tug uas lawv hawm thiab qhuas kawg nkaus li hais tias txiv yawg yog ib tug neeg uas muaj peev xwm uas lawv tias the God of War los yog hais tias tus tswv ntuj nyob rau txoj kev ua tsov ua rog. Uas yog hais tias txawm yog neeg Suav kiag cov neeg Haj ntawd los lawv yeej tseem nco tseg hais tias txiv yawg yog ib tug neeg tsis dog dig kiag li. Vim tias txiv yawg thiab Huav Tij thiab Yev Tij lawv peb leeg ntawd mas yog ua ntej Suav twb tsis tau muaj nom thiab huab tais nrov nrov li. Thaum ntawd tsuas yog thaum pib hais tias ib pawg ib pawg neeg nyob rau qhov ub qhov no xwb. Thiab tsis tas ntawd los lawv cov neeg no kuj los koom ua ke, tom qab no kuj los ua Suav cov neeg tas lawm. Lawv tsuas muab sau thiab nco tseg hais tias nws yog zoo ib yam li tias ib zaj keeb kwm puag thaum ub lawv poj koob yawg koob lawv tshwm sim es muaj kev cov nyom kub ntxhov li cas los ua ntej yuav muaj txog lawv. Tiam sis Huav Tij thiab Yev Tij nkawd yog ob tug yeej thiab yog ob tug hais tias yog neeg zoo lawm, ces neeg feem ntau ntawm Suav thiaj li hais tias lawv yog cov ntawd li xeeb leej xeeb ntxwv. Tiam sis txiv yawg thiab Huav Tij thiab Yev Tij lawv peb leeg ntawd, lawv kuj tau muab puab ib co pej thuam nyob rau hauv lub nroog Xib Ntseeb, uas yog qhia txog hais tias peb tug no yog peb tug neeg tseem ceeb uas muaj txiaj ntsig los yog tias cov pog yawg poj koob yawg koob uas ntawm lawv lub teb chaws los yog Suav teb chaws ntawd hais tias muaj peb tug no. Ces pab pawg uas txiv yawg lawv pab pawg neeg no lub npe hu tias Ciuv Liv no. Pab pawg Ciuv Liv no ces cov nyoos nyob rau hauv Suav uas ob tug Huav Tij thiab Yev Tij ntawd ces lawv kuj nyob lawm, kuj tsis raug Suav ntiab tawm li cas, tiam sis yog hais tias tus twg ho ua tsis raws li Suav txoj cai, Huav Tij thiab Yev Tij lawv txoj cai, ces nws nyob tsis tau ces nws khiav mus rau sab hnub poob nram no los yog tias khiav mus rau sab qab teb lawm. Uas lawv sau tias tom qab no mam li tawg los, pab neeg hu tias Ciuv Liv no mam li tawg los ua Miuv, Miuv ces yog Hmoob, ces mam tawg los ua Liv. Ua rau peb saib cov phem thib no, cov Liv ces lawv kuj los rau lub kob uas nej pom tias kawg nkaus ntawm Suav qab teb ntawd. Lub no nws kuj yog ib lub kob uas nws yog Liv, cov neeg Liv no los nyob lawm. Tiam sis mas Suav ib co neeg kuj nyob ua ntej ntawd ua ntej lawm ces neeg coob coob ces tom qab no Suav tuaj muab ntaus ua Suav li tag lawm. Ces qhov no lub kob me me uas nej pom tus lub xom ntsuab ntsuab hu tias Liv People no los nws kuj yog Suav li av lawm. Ces tas li ntawd ces ib txhia ces nws kuj los mus rau yav qab teb uas los rau nram plawv no ces thiaj los tsim muaj hais tias The Kingdom of San Miao los yog hais tias peb tug Hmoob los yog lus Suav hais tias San Miao ntawd ces los tsim rau qhov liab liab uas nej pom ntawd. Tiam sis thaum los muaj San Miao lawm no ces Suav lawv rov qab caum tuaj tua ib zaug ntxiv, ces thiaj li tawg los rau cov teb chaws Los Tsuas nram no xws li tias Nplog, Nyab Laj, Myanmar, uas yog hais tias Hmoob thiaj li tawg ntawm Suav Tuam Tshoj los rau Xov Tshoj. Tuam Tshoj no ces yog thaum tseem nyob rau hauv San Miao thiab nyob rau Suav teb no, ces Xov Tshoj yog tawm los nram no lawm. Kuj tsis paub tias lo lus tias Tuam Tshoj no yuav txhais li cas thiaj zoo, tiam sis Tuam Tshoj no ces nej nco ntsoov tias yog lub neej yav tag los thaum nyob pem Suav, xws li tias yuav zoo thaj tsam tias Suav tuam thiab tshoj heev, nyob tsis tau ces thiaj los rau Xov Tshoj nram no. Uas yog kob rog San Miao no cia kuv mam muab hais rau lwm daim video hais tias yog Suav tus huab tais lub caij ntug twg lawm es ho ua kob rog San Miao no rau Hmoob thiaj li khiav tawg kiag los rau teb chaws Los Tsuas, Nyab Laj thiab Myanmar no. Uas tom qab kob rog nyob rau Tsuab Luj no uas txiv yawg tau swb lawv coj txiv yawg coj mus tua nyob rau Huav Pem lub nroog ntawd lawm, ces lawv hais tias txiv yawg no muaj peb tug tub. Tus tub hlob tau coj nws cov tub nqis los ncaj ncaj nyob rau nram no lawm, uas yog thiaj los tsim muaj San Miao. Uas tus tub nrab ces nws coj nws ib pab tub rog thiab ib pab neeg lawv mus rau sab hnub tuaj lawm. Ho tus tub ntxawg ces nws tseem yau ces nws nyob rau hauv Tsuab Luj nrog rau ib co neeg nyob rau hauv, ces tom qab no ces mus koom nrog cov huab tais Suav lub npe hais tias Huav Xyaj no lawm, uas yog mus koom nrog txia mus ua Huav Tij thiab Yev Tij lawv cov neeg tas lawm. Vim tias tom qab no Huav Tij thiab Yev Tij nkawd twb tsis yog tias yuav nyob li nkawd cia dej cia av, tiam sis nkawd ntaus tuaj rau sab hnub tuaj no lawm. Ua qhov lawv ntseeg hais tias Xab Miv yuav tsum yog tus tub hlob coj cov Hmoob los yog hais tias cov npe lub npe hu tias Miv no nqis los nyob rau sab hnub poob nram no los yog tias sab qab teb nram no, es lawv los tsim tau Xab Miv no vim tias cov los nyob rau Xab Miv no puav leej nco tseg thiab nco tau hais tias txiv yawg yog lawv tus npas phaj npus lus los yog hais tias txiv yawg yog lawv ib tug yawg koob thiab ib tug neeg tseem ceeb heev rau lawv. Txawm hais tias lawv yuav los nyob tau ntev ntau txhiab xyoo nyob rau hauv Xab Miv lawm los lawv tseem nco hais tias txiv yawg yog ib tug neeg tseem ceeb heev rau lawv zaj keeb kwm. Thiab tsis tas li ntawd mus rau deb mus rau sab hnub tuaj uas yog yuav yog Kaus Lim lawm. Ib txhia neeg Kaus Lim cov lawv ntseeg mus rau txoj kev ntseeg lub npe hu tias Dawan Handa Nkaus Zij. Cov neeg ntseeg li no ib txhia nyob rau lawv cov ntawv haj tseem sau hais tias txiv yawg kuj yog lawv ib tug poj koob yawg koob uas tseem ceeb kawg nkaus li. Tiam sis ntau ntau txoj kev sau ntawv hais txog Kaus Lim cov ntawv ces lawv kuj hais tias txiv yawg tsis tau muaj kev cuam tshuam dab tsi rau Kaus Lim li keeb kwm li. Vim hais tias ib txhia lawv kuj ntseeg hais tias tej zaum tus tub nrab uas coj ib co tub rog thiab ib pab neeg mus rau sab hnub tuaj ntawd ces kuj yuav muaj percent hais tias mus tsim muaj Kaus Lim lawv los yog tias muaj kev cuam tshuam ib co neeg mus nyob rau sab hnub tuaj lawm. Tiam sis qhov paub thiab ntseeg tseeb meej ces yog cov uas nrog tus tub hlob los lawv los tsim muaj Xab Miv nyob rau nram qab no, ces lawv thiaj li nco tau meej tseeb tseeb hais tias lawv yog txiv yawg li xeeb leej xeeb ntxwv. Ho cov uas kuv tau hais los saum toj hais tias pab uas nws tawg lub npe hu tias Lis no es lawv nyob rau lub kob uas kawg nkaus nram Suav no, ces pab no kuj tseem nco tau hais tias txiv yawg yog ib tug neeg tseem ceeb rau lawv thiab. Ces thiaj li qhia tau tseeb meej hais tias cov uas tawg los nram no ces yeej yog tawg nyob rau ntawm pab pawg lub npe hu tias Txiv Lis no uas yog txiv yawg lawv pab pawg, txiv yawg yog tus coj. Mas yog yuav muab hais mas zaj no mas nws kuj yog ib zaj uas ntev kawg nkaus li lawm uas Suav muab teev tseg vim tias Suav teev tau Suav ob tug huab tais Yev Tij thiab Huav Tij nkawd, uas yog thaum ob tug huab tais no pib tom qab no ces mam los muaj Suav cov huab tais ib tug ib tug ib tug los. Ces Suav nco tau Suav ob tug huab tais tseem ceeb uas yog poj koob yawg koob no, ces Suav kuj nco tsis ploj txog txiv yawg thiab. Ces Suav thiaj li nco tau hais tias Hmoob los yog hais tias Miv thiaj li muaj zaj keeb kwm ntev npaum li Suav ntag. Mas tas li ntawd thaum uas tus tub hlob coj ib co neeg thiab cov tub rog tuaj los rau yav qab teb lawm, ces Suav kuj tseem los caum thiab ntaus sib tua tas li xws li tua nyob rau Xab Miv thiab tua tua tua. Nej xav hais tias nws ntev npaum li cas puag thaum txiv yawg lawv khiav los ntawd twb yog xyoo uas xws li lawv hais tias 2500 BC, twb tau li 5000 xyoo thaj tsam ntawd lawm. Tiam sis Suav thiab Hmoob txoj kev ntaus tsov ntaus rog uas Suav thiab Miv no, lawv yeej muaj txoj kev sib cov nyom puag thaum ub li ntawd los lawm. Ces yog tias cov Miv no nws los muaj kam nws tias phav thab nas nyob rau yav qab teb nram no ces xws li tias Suav twb dhau mus muaj huab tais lawm nyob rau yav qaum teb pem ces Suav maj mam ntaus tuaj ntaus tuaj ces thiaj muaj txoj kev sib ntaus sib tua ntaus tawg ntawm Xab Miv ces kuj tseem ntaus ntaus los ti nkaus thaum xyoo 1700 thaj tsam no ces Hmoob thiaj li khiav kiag los rau Indochina los yog tias Myanmar nram no lawm. Ces nws kuj tseem muaj ntau ntau nqi ntau kis hais txog hais tias Hmoob thiab Suav sib ua rog nyob rau ib kem ib kem los yog tias ib lub caij ntug ib lub caij ntug no cia kuv mam muab coj los hais kom lais lab iaj ib lub ib lub caij ntug rau peb. Es cia ua hais tias zaj no yog qhov pib ua ntej tshaj plaws uas yog txiv yawg lawv zaj tsov rog nyob rau hauv Tsuab Luj ntawd. Es peb ib tsoom saib thiab ib tsoom mloog sawv daws nej los kuj txhob ua siab deb, yeej meem tiv tam kuv thiab saib ntau zaj dab neeg uas cuam tshuam txog peb Hmoob. Vim hais tias kuv ib txwm hais cov dab neeg thiab cov xov xwm ntiaj teb kev ntaus tsov ntaus rog xav laj qab dig muaj nuj nqis hauv ntiaj teb no ntau tsav ntau yam, tiam sis ho yog tias tsis tau hais txog peb Hmoob ntau npaum li cas, txawm tias peb Hmoob tsis tau muab teev tseg, tiam sis neeg txawv teb chaws txawm lawv muab teev tseg nws yuav sau mus hais tias lawv yog tus yeej, lawv xav kom peb paub li cas ces peb paub li ntawd, lawv sau txij cas peb paub txij ntawd. Tiam sis kuv yuav muab coj hais rau peb sawv daws peb mam li mloog mam li xav mus ua ke. Ib tsoom saib thiab tsoom mloog sawv daws, kuj xav ua tsaug rau ib tsoom saib thiab tsoom mloog sawv daws nej tau mloog kuv puag thaum pib ti nkaus rau thaum xaus no. Thaum mloog tag lawm kuj thov kom ib tsoom saib thiab tsoom mloog sawv daws tsuas ua neej nyob nyob xeeb muaj koob muaj meej nyob ntom mog lug. Peb mam li sib ntsib dua rau lwm daim video, ua tsaug ntau.